Kawéntenan bebaosan biang taler ajin Idané. Ajak kita nak, no. No, ajak nih. Bininya. Ini ajak dulu dia. Wih. Hah? Ya, ya, ajak dia. Ya. Itu gedé. Gak apa-apa sih, nggak ada bapaknya kita. Putrané marep ka Pandu. Inggih sayuwakti kagiat, ring Ida lawan Sidi Mantra sampun rauh, ngasi kawéntenan okan Ida sampun makola. Ring rabiné kadar tayang. Ketinggal kawéntenan Begawan Sidi Mantra raris punika matemu ring rabin Idané mabegawan sané mangkin. Katunduk ring Basuki lintang asung. Inggih, Ida nguningayang kawéntenan ring rabin Ida indik pamargin Idané duk ring Gua Raja. Aduh, ika raris katemu ring Ida Hyang Basuki kalintang asung panugrahan Idané. Janten manikang kerang. Inggih rikalané punika yadnadakara punika kawéntenan Ida baan manikang kerang enten paramangkin. Yan baan manikang kerang punika ngentut kawéntenan daging bebaosan ajin Idané sareng biang Idané. Cacarita nuju rahina. Sané mangkin nguningayang titiang. Kasarupa kawéntenan duk rahiné sané becik. Yan rahiné duk punika, wénten punika kalecan ramé tur rameh pisan. Nénten madrebé genah kawéntenannyané sampun telas pisan. Saha laki ajerih bingung ring segarané duaning wénten punika pelecahan rami pisan. Raris maring angon. Inggih sami mangkin uningayang titiang ring sajeroning mustikayu Midun. Éling kawéntenan ring duh kawéntenan bebaosan sané sareng aji setaler bilang. Saking aji ring tiang. Yan duk punika polih punika Ida ngentut kawéntenan bebaosan biang taler ajin Idané. Inggih sané mangkin duaning asapunika kawéntenannyané raris Ida ngéka daya paramangku. Iya, nadak karo, nadak karo kawéntenan Ida Hyang Manik Kangkung. Nyurip, nyurip kawéntenan Ida. Kumaraja. Kumaraja. Iya, bilih sayuwakti kawéntenan Ida Kumarajan pacang ngambil buin Ida anak lingsir, gempan Ida sané mautama. Raris gagah salumaku. Inggih rikalané Ida lunga Kumarajan, sampun kagenian gentané punika raris Ida jeg malaib lumaku kawéntenan Ida. Rauh maring Gowa Raja. Nggih, kauningayang titiang ring sajeroning pamargin Ida jeg sampun rauh punika ring Gowa Raja. Maduluran parang gendang. Raris Ida Hyang Manik punika ngrastiti Ida Hyang Basuki punika taler maduluran ring sajeroning daging suaran genta sané luih pisan. Ring sajeroning kawéntenan pangracitin Ida Waning Sakti. Kawéntenan punika suaran genta. Sampun Hyang Basuki medal rajih Hyang Mani Kangkeran ngaturang pangubakti. Kangen dumun, kangen, no. Kawéntenan jagat nénten tanaman tau palpakan sami kelungkuling.